Dengar suara-suara aneh, kayak orang merintih kesakitan. Di bengko ini pernah ada dua staf laki-laki lagi berantem. Nggak tahu sih mereka ini ribut soal apa, tapi nggak ada yang berani misahin mereka waktu mereka berantem ini. Terus karena memang mungkin ada emosi kali, salah satu dari mereka ngambil pisau daging, ditusuknya lah badan satu staf itu, meninggal di tempat. Waktu denger itu kaget orang-orang di dapur itu, nanya mereka, terus kayak mana mas, staf yang ngebunuh itu ditangkap polisi nggak, katanya. Ya iya ditangkap, tapi cuma di penjara 3 tahun aja. Sekarang udah bebas dia, gitu kata Mas Yoga kan. Di sini ada teman PKL Astrid yang nyeletuk, pantesan mas, beberapa malam lalu ya waktu aku dapat tugas bikin buffet di sini, aku pernah mas dengar suara-suara aneh, kayak orang merintih kesakitan gitu. Itu jangan-jangan itu yang arwah staf meninggal tuh nggak mas, katanya.